الحمد لله ذو المنة، وناصر الدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على خاتم النبوة، وعلى آله وصحبه الكرام البررة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja onorar samne hádir óilam de silsilat durus Aqidat Kulli Muslim li Sheikh Muhammad bin Jamil Zinu rahimahullahu ta'alar kitabottú onorar samne fañsor 50 sual edde jawab dalailor sáte pec goríballa, boyan goríballa buliyóre. Tóile muallif rahimahullahu ta'ala ye hoiyé de, لماذا أنزل الله القرآن؟ لماذا أنزل الله القرآن؟ Tóile mutarjim hafizahullahu ta'ala ye hoiyé de, Allah ta'ala ye Kuranore kiyólla nazil goijjé de? Allah ta'ala ye Kuranore kiyólla nazil goijjé de, ki moksodolla nazil goijjé de, ki hamolla buliyóre nazil goijjé de, yián buza foredde añárattú. Tóile yián kiyólla aiyér de, Kuran nazil goijjé de, Kuran háwani goríballa, Kuran fora diballa, Kuran hótom gorí diballa, Kuranore loire zara fora, Kuranore loire, yáni lotkai diballa, gari wagairar maze, ketir maze, góror maze ayat ókkol lekíre lotkai diballa, bana awaz ókkol fúniballa, endilalla no. Kuran nazil óiye de kiyólla buliyóre ehón jawab faiba. Tóile muallif rahimahullahu ta'ala ye hoiyé de, أنزل الله القرآن للعمل به. أنزل الله القرآن للعمل به. Tóile mutarjim hafizahullahu ta'ala ye hoiyé de, hóde Allah ta'ala ye Kuran Córifore nazil goijjé de, Allah ta'ala ye Kuran Córifore nazil goijjé de, híba mozin amol goríballa. Kuran mozin amol goríballa. Allah subhanahu wa ta'ala ye Kuran Córif ibá nazil goijjé de, hát asmanor uottí ibá hóde Allah ta'ala ye nazil goijjé de kiyólla? Amol goríballa. Kuran ibá yián ekkán faida manhajiya, faida ilmiya, hóde Kuran óilde kalamullahil haqiqi. Kuran óilde ibá Allah wahdahu la sharika lahur haqiqi kalam, haqiqi hotá, ibá makhluk no. Ibá makhluk no, Allah ta'ala ye haqiqi hotá hoiyé de. Allattú Jibril aláihis salatu wassalame fúinne, Jibril aláihis salatu wassalamottú añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wa alihi wasallamor uore wahi nazil óiyere, Allar nobi, Jibril aláihis salamottú fúinne, endilla Jibril aláihis salamottú sahabaye fúinne, sahabattú tabiine fúinne, tabiine tabe tabiin, aijjó foijjonto alhamdulillah añára Kuran yián silsila loi sonod loi fúinni de, añárattú alhamdulillah yiánor sonod asé, bout rastattú alhamdulillah sonod Allah ta'ala ye añárar milaiyé, tóile yián ekkán añáralla buliyóre corof. Tóile amol goríballa buliyóre nazil goijjé de. Kuran Córifottú dolil, Allah ta'ala ye formaiye, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. Suratul Araf. Ayator manir torjuma, Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ye híbar tafsir Kuranul Azimor maze hoiyé de, hóde eçé arekkán faida onora fúni faro fán, tafsir Ibn Kathir ayator torjumar maze itimad goijjí, íbattú loi de tolla, hámica íbar nam dóriyóre aiyédde. Tóile hóde tuáñra Rob faloiya zibár torfóttu Kuran nazil gorá giyé, Kuran Córif hóde zibár torfóttu nazil gorá giyé, Allah ta'ala íbar hóde tuáñra ittiba goró, ar híba baade oinno honókiyóre tuáñra ittiba nogoijjó, ar honókiyóre ittiba nogoijjó, sirif Kuran Córifor maze ziín Allah ta'ala ye hoiyé, hókum ókkol nazil goijjé, Kuran íbare tuñí ittiba goríyore aibá de, yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor sunnotore ittiba goríba de. Tóile hadisottú dolil, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن واعملوا به ولا تأكلوا به ولا تستكثروا به. رواه أحمد. Hadisor torjuma, Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallame formaiye, tuáñra Kuranore, tuáñra Kuranore tilawat goró, Kuranore telawot goró, zendila goríyore nazil óiye, zendila goríyore Allah taalaye telawot goitto hoiye, zendila gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame telawot gorí deháiye, endilla sahaba, tabiin, aijjó foijjonto ulama ókkole telawot, tajwidor sáte telawot goríyore aiyér, hondilla endilla gorí Kuran Córifore telawot goró, ar híba mozin, Kuran mozin hoóde tuáñra amol goró, Kuranore tuáñrar dustur bano, Kuranore tuáñrar nokcá bano, tuáñrar rocni bano, tuáñrar rahabar bano, Kuran mozin tuáñra zindigi goró. Tóile ar híba loiyóre tuáñra hoóde fucá na, hána no háiyo, yani besa kina no goijjó, Kuranore besa goríyore thiañ no hamaiyó, aró íba loiyóre Kuran foróya bicí óibolla, en hoiyóre tuáñra Kuran foróya bicí no óiyo. Allah subhanahu wa taala lla buliyóre tuáñra Kuranore foijjó. Hádis íba Imam Ahmad bin Hambale riwayat goijjé. Tóile e sual edde juwabor kúlasa óilde, Allah subhanahu wa taala e Kuran Córifore nazil goijjé de, Kuran Córifore telawot goríbolla, zendilla gorí Allah taalaye amor goijjé foríbolla, "ورتل القرآن ترتيلا", endilla Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallame hoiyé de ki, zendilla gorí foríyore añáráre fúnaiye, deháiye, sahabattu añára silsila faiyí, endilla gorí tajwidor sáte Kuranore makharijor sáte telawot gorá foribó, mon zakka mozin telawot goille no óibo. Zen niki Barre Sagiror maze aktar mutaallimin ókkol udda Kuran Córifor foredde tajwid nai, makharij nai, sifat nai, tóile endilla goríyore Allah taalaye foitto hoiyé de no. Tar hí mozin Kuran Córifor maze ze ahkam ókkol, hudud ókkol, endilla masail ókkol aiccé, hoóde mozin tuáñra amol goríbolla, íbare dustur gorí zindigi goríbolla. Ar Kuran óilde kalamullahil hakiki, Allah taalar hakiki hotá, ar makhluk no, íbattú cúru óiye, íbare hótom ói zaibói goi. Aijja duniyar maze maincór dehá za de, hodúne Kuran Córifore sirif cúndor cúndor telawot, awaz loiyóre telawot goríbolla buliyóre hefzo gorér, telawot gorér, ar hodúne Kuran Córifor ayat ókkol mosjidor maze lotkai der, góror maze lotkai der, garir maze lotkai der, kétir maze lotkai der, iín córiyotor mana. Zen niki Al-Allama Sheikh Salih Al Fawzan hafizahullahu taala ye hoiyé, Kuran Córif nazil goijjé de, hó sirif amol goríbolla. Aijja góror maze Ayatul Kursi lotkai der, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, endilla oinno ayat ókkol góror maze fisóttu debalor maze lotkai der, garir maze lotkai der, folanar maze lotkai der, hodin tawiz ókkol, iín córiyotor maze Rosulullah no goré, sahaba kiram no goré, aij foijjonto salafus salihine no goré. Etolla buliyóre Kuran Córif óilde íba añárar amol goríbolla, íba dustur, íba mozin zindigi goríyum, íba mozin ibadot goríyum, íba mozin lenden goríyum, íba mozin biya cádi goríyum, íba mozin tijarot ókkol goríyum, íba maze no faidde iín Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor hadisor maze faiyum, iín loi mukammal gorí, sahabar amol hondilla saiyóre, engori añára goríyum de. Tóile Kuranore hoóidde lotkai dibolla, garir maze engori Ayatul Kursi lotkai der, folana sura lotkai der, hodin iín tawiz ókkol, Sheikh Salih Al Fawzan hoiyé de, góror maze Ayatul Kursi lotkai der, folana ayat lotkai der, hodin iín tawiz ókkol, iín no goijjó. Kuranore sirif amol goríbolla, Kuranore hefzo goró, ziín surat ókkol lager, homos hom surat juz Amma ziín asé, juz Tabarak, suratul Baqara, surat Al Imran, ma suratul Fatiha, iín yad goró, onorattún zindigir maze laibo, iínore hefzo goró, homos hom iín eddur goró. Duniyalla buliyóre thaim ókkol asé, tóile Kuran Córifolla kessú añára thaim no lai. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.